Үмүт үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ахсынньы 17 күнэ күүтүүлээх өрөбүллэрбит дьэ тиигинээн кэллилэр, үлэ нэдиэлэтэ түмүктэнэр. Барыгытыгар биһиги эҕэрдэ ыытабыт. Субуота күн үрдээх үчүгэйдик күндү доҕоттор ханна даҕаны ыксаабакка, ыгылыйбакка, олорон эрэн, туран эрэн, сүрдээх это маны үчүгэйдик олбохтоохтук олоруҥ, олбохтоох диэн биһиги баҕарабыт. Уонна бу өрөбүлгэ биллэн турар киһи наһаа манык тиргиллиэ суохтаах. Кырта кынньанын күн доҕоттор сылбыт бүтэрэ эмиэ кыра хаалла. Онон бу ыһылга махтана, уонна чугас дьоммутугар үтүө тыллары этэрбитин умнубаппыт. Биһиги биллэн турар хас биирдии түгэҥҥэ махтаныахтаахпыт. Оччоҕуна эһиэхэ барыта баар буолуоҕа. Баҕа санааҕыт туоллун. Оннук, оннотон бу бүгүҥҥү эфирга араас туһалаах сюжеттар, ону тэҥэ сүүлүкүн тапталын туһунан оттон испиктээх тахсаар турар. Кэпсэтиэхпит. Онно Уонна биһиэхэ буллаҕына бу хаһан сайын буоларый уонна мин таптыыр спутнигым итиэннэ Тумарык сериал ааптара Елизавета Эдуардовна Егорова кэлэн ыалдьыттыаҕа уонна бу Тумарык сериал саундтрегин толорооччу мелодиятын айбыт. Инна Донская, Даяна эмиэ кэлэн бу ырыа хайдах уһуллубутун, оҥоһуллубутун кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ биһиги хайаан даҕаны кэлбит ыалдьыттарбытыттан бу кэлбит ыалдьыттар ол бу ырыаны бүгүн биһиги субуотаҕа хайаан даҕаны истиэхпит, толорутун истибит дьон ахсааннаах, онон эһиэхэ бу өрөбүл күн оннук кыаҕы биэрэбит. Халлааммыт тута хатыр тымныы баҕайы дии. Тоҥнун дуу? Тымныйан эрэр тоҥнум. Халыҥ таҥна Бу ааспыт нэдиэлэҕэ сатыы дьэ ырыа истэ-истэ үлэбэр кэлэр эбит буоллахпына билигин олох такси такси эрэ көмөтүнэн кэллэххинэ таксибит таһыналаах ээ ыараабыт онон саҥа дьылга эмиэ хардылар эбиккин мен автобуһунан сылдьабын саҥа дьылга эмиэ дьэ биллэ ыарыыра буолуо хомойуох иһин онон хайда эрэ били эрдэ былаанныыр ордук бэлэҕи буоллун атыылаһыахтаах аскытын буоллун уһун туохтаах өр турар хараллар туохтара эрдэ ылыахха уочара деген буола илигинэ олох бу көрөөччүлэрбитэ хүбэлиибит түргэн соҕустук оттон тиийэҥҥит подароктаргытын эрдэтинэ сып-сап ылан бородууктаҕытын ылаҥҥыт оннуттан бу хаҥа дьыл үүнэргэр уочаракка эгин турба курдук биһиэхэ бартыгар миэхэ бартыгар бүтэһигэр буолар ол буолаар турдаҕына били биир чаас хаалбытын кэннинэн онно аты эргин кинилэрдэн үүрүү көтүү буһуу хатыы уонна такси биллэн турар суох буолар сөп ото дьэ бу кэлэр өрөбүллэргэ уонна аныгыс кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах эбитэй тускул билигититтэн истиэххэ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөстүлэр. Бастыран туран орулур удун хаан сылынан уонна билгэһит билгэ хаан айыы-ыйынан эҕэрдэ буоллун. Ордук быйылгы кыһыҥҥы цикломмут уратыта диэн тымныыбыт хотугу муустаах муораттан тахсан Халыман диир улуустарын айаннаан, Өймөкөөннөн, илин эҥэр улуустары хабан, Уус Маайанан Хабаровскайга түһэр. Ол иһин ордук бу ахсынньыга булуустарга тымныйдылар. Оннооҕор Өймөкөөн тымныыта Магадааны хабан улахан хамсааһыны таһаарда. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ ордук киин улуустарга ахсынньыбыт аам-даам тымныытын дьэ биллэрдэ. Ол курдук Теодон 5 биэһэн биир, Өймөкөөн диэки биэһэн алта, 60 кыраадыска тиийэ тымныйан ылла. Бу тымныылар бу 20 чыһылаалы түһэн баран бүтүөхтэрэ. Онтон Саҥа дьыл саҕана сис былыт кэлэн үгүс улуустарга сылыйыы буола. Эргэ Саҥа дьылгалы тымныылар улахана суохтар, тохсунньубут орто соҕус көрдүүллээх буолуоҕа. Билигин ахсынньы 17 күнүттэн ахсынньы 22 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Киин улуустарга дьэ бу субуота өргө түүҥҥэ өттүгэр түөрдөн тоҕус түөрдөн сэттэ, күнүһүн түөрдөн түөрт түөрдөн биэс, онтон сэрэдэ сэппиэр диги түүҥҥэ өттүгэр 33 35, күнүһүн 38 33, балай даҕаны киин улуустарга сылыйыы иһэр. Онтон Бүлүү эҥэр улуустарга субуота өргө түөрдөн биир түөрдөн алта градус түүҥҥэ өттүгэр, күнүһүн 39 түөрдөн түөрт, онтон сэрэдэ сэппиэр диги кэлэр нэдиэлэҕэ түөрдөн икки түөрдөн түөрт, онтон күнүһүн түөрдөн икки түөрдөн үс градус тымныы буолуо. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Бу соҕуруулар хаалуустарга эмиэ балайда тымныйда. Субуота өрөбүл күн түүнү 37 түөрт уон, күнүһү 32 35, онтон сэрэдэ чэппиэрдиги 39 37, күнүһүн 35 34 градус тымныы буолуо. Аны Өймөкөөҥҥө. Дьэ Өймөкөөҥҥө уонна балайда тымныйан баран билигин олох улахан циклон кэлэн манна сылыйыы бара турар. Ол курдук бу субуота өрөбүл күн түүнү 37 34 градус буолар, онтон күнүһүн 32 28 градус, онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 28 16, күнүһүн 22 18 градус буолар. Аны Дьааҥы эрэ улуустарга. Дьааҥы эрэ улуустарга эмиэ манна сылыйа турар. Ол курдук улахан циклон кэлэн турар. Субуота өрөбүл күн түүнү 34 43, күнүһүн 35 42, онтон сэрэдэ сэппиэт диэки 33 26, күнүһүн 29 28 градус тымныы буолуоҕа. Халыман дигир улуустарга дьэмиэ манна ити били улахан тымныылаах цикломмут арыйда тохтоон, манна арыйда ыһылыйан эрэр. Ол курдук субуота өрөбүл түүн түүнүн 34 30, күнүһүн 32 35 градус буолар. Онтон сэрэдэ сэппиэр күн түүнү 27 22, күнүһү 25 21 градус курдук сылыйыаҕа. Онтон арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 31 35, күнүһүн 30 29 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 27 22, күнүһүн 24 20 градус буолуоҕа. Онон билигин үгүс улуустарга ити эппитим курдук улахан тымныылар бүтэн, үгүс улуустарга циклон кэлэн, Саха сирин үрдүнэн барытыгар арыый даҕаны сылыйыы сымнааһын барар. Чаны билигин баланы күммүтүгэр эмиэ улахан эстиилэр пока бу нэдиэлэҕэ суохтар, арыый да кыра эстиилэр бааллар. Онон киһиэхэ улахан охсуута суох, онон дьэ кэлэргэ барарга, сылдьарга саамай үчүгэй күннэр үүннэр уонна саҥа дьыллааҕы тэрээһиҥҥэ маҕаһыыннарга сылдьарга эмиэ бу күннэргэ үчүгэй күннэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Билиини биэрээччи, өйү үксэтээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕы арыйааччы, сайаҕас санаалааччы, иичээни этээччи, этитиини төрүттээччи, түмүк сүөрээччи, билгэһит билгэ хаан, бэттэх көрөн мичик гын, тускоо. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Саха ынаҕыттан элбэх үүттээҕинэн аатырар, ону ону тэҥэттэн саха сүөһүтүн ынаҕын иитэр Уулаах Аан сэлиэнньэтин олохтооҕор Анатолий Федоровка биһиги корреспондеммыт Николай Федоров сырытта салгыы көрүөҕүн. Саха ынаҕыгар тэҥнээх суох дииллэр. Кини аан дойдуга саамай туһалаах дьиэ кыылынан биллэр. Саха ынаҕа кыра уҥуохтаах, атаҕа мууһа кылгас буолар. Тириитэ халыҥ, оттон түүтэ хойуу буолан аһаҕас халлаан анныгар кыстыан сөп. Уулаах Аан олохтооҕо Анатолий Иннокентьевич Федоров былырыыҥҥыттан бэйэтин омугун ынаҕын иитэн саҕалаан кэнэҕэскитин саха ынаҕын, сүөһүтүн элбиирин туһугар үлэлиир-хамсыыр. Саха ынаҕа уратыта диэн кини Уллаана аһыыра кыра уонна һааҕа да кыра уонна оттон таһырдьа аһыырынан кини олох томмот даҕаны, хайаабат даҕаны бэйэтэ оттон сылдьар сүөһү оннук. Уонна кини мин сөҕөрүм диэн кини уллаана үүтэ хойуута сүрдээх тоҕус жира 9% буолар жира. Ону уоллаана холобура биир ыамы ылаҥын ыам бараҥҥын хайаатаххына икки буолаҥҥын холобура үс лиитирэ үүтү күҥҥэ үс күҥҥэ күөччэттэрнэ сиэххин сөп. Анатолий хаһаайыстыбатыгар уопсайа түөрдантан тахса сылгы сүөһү баар. Кини дьиэ кэргэнэ, оҕолор сиэннэрэ сибиэһэй натуральнай аһы сиэн кыахтаах, уохтаах сырыттахтара. Үгүс саха үүнэн сайдан иһэр ыччаты норуотун төрүт дьарыгар угуйар баҕалаах. Уол сиэннээхпин. Ото ол уол сиэммин буоллаҕына билигин холобура аһатаарыттан аһатаары дуу сиэтаары уон бу хаҕанахтарын хайыыбын уонна то үөрэтэн көрүөм этэ буолла төһөннөн төһө кыалларынан оттолоҕобун ылгыга даҕаны ынахха даҕаны. Анатолий Иннокентьевич дьиэтиттэн тэйэр түгэнигэр ханна эмит барар-кэлэр кэмигэр хаһаайыстыбатын ахтан хас сарсыарда аайы хотунугар үлэлии тахсарын суохтуурун бэлиэтиир. Ото бу сүүлэр сүүлэри көрө киһи үөрэнэ аалар буолар, привычка курдук буолар. О холобура онно манна ити биирдэ эмит тутта күлэйдии дуу, сынньана дуу бардахпына сүүлэрбэ хаддара дьахан суохтуу онно ахтар ахтар курдукпун отто. Бу сыллар устата өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн саха ынаҕа боруода быһыытынан биллэ тэнийдэ. Олус хойуу үүттээх, минньигэс эттээх, ыраас хааннаах саха сүөһүтүн Анатолий өссө да элбэтэр былааннаах. Дьиҥ саха ынаҕын этин, үүтүн амсайбыт киһи эрэ барыта биһириир, сыаналыыр. Николай Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күн доҕоттор, онон мин хайдара маны көрөсөргө тиэмэтэ. Билигин эт сыаната үрдүк ти. Мээнэ киһи этэргэ били Буспут да буспут элбэх эттээх, хоргуннаах миини иһэр да дьон ахсааннаах дии. Иһэр эрэ киһи иһэр оннук миини. Оны билигин отто этэргэ тыа хаһайыстыбалаах бу сүөһүнү иитэ олорор ыал олох маладьыастар. Эһиги былаана аҕыйатымаҥ, төттөрүтүн эһиги элбэтиэх эрэ тустааххыт. Тоҕо тоҕо диэтэххинэ, былыр-былыргыттан кэлбит биһиги үгэспит уонна иитэн-аһатан олорор бу биһиги сүөһүбүт буолар буллаҕа диэбэт да сылгыбыт хороҕор муостаах сыспай сиэллээх. Онон күндү доҕоттор, араас хабааннаах ити субсидиялар бааллар, тыа хаһаайыстыбата тэрийэр. Онон эмиэ биһиги улам-улам биэриилэрбитигэр кэпсээччибит, кэпсиибит даҕаны, кэпсиэхпит даҕаны, онон саҥа күнү кытта мэлдьи бииргэ буоларгытын умнумаҥ. Онтон Сахабыт сиригэр бу Саха АССР 100 сыла итиэннэ архыыбнай сулууспа тэриллибитэ 100 сылларыгар анаан араас тэрээһиннэр буолаллар. Ол курдук Нерюнгринскай муниципальнай архыып көҕүлээһининэн «Бириэмэ капсулата» диэн акция эстафетата буолла. Бу манна 200 архыып үлэһиттэрэ баҕа санааларын, хайдах үлэлээбиттэрин суруйан, тиһэн бу капсула бириэмэтэ диэҥҥэ уктулар. Уонна 100 сылынан ону арыйан көрүөхтэрэ уонна национальнай архивка бу капсулаларын биэрдилэр. Уопсайынан туох диэн этэллэр дии, бу капсулаларга инники көлүөнэҕэ суруктары суруйан хааллар эрэгин үтүө үгэс бар. Уопсайынан былыр-былыргыттан. Онон холобура биһиги оны ити патриотическай үчүгэй били эдэр ыччаты бэйэҥ историяҕын таптыырга, бэйэҥ дойдугун убаастыырга, уонна дьонуҥ мин кимтэн хааннаахпыный, хантан кэлбиппиний диэн темаларга, вопростарга холобура сүрдээх улахан бу суолталаах акция буолла диэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэххэ биһиги архыып үлэһиттэрэ бэйэбит историябытын, Сахабыт сирин хас биирдии нэһилиэгин, оройуонун историятын харайыһытар дьоннор буоллахпыт дии. Ол иһин холобура биһиги эмиэ 100 сылынан архыып үлэһиттэрэ эмиэ баар буолуохтара. Кинилэр үлэлэрэ эмиэ хайҕана, сыаналана туруо диэн эрэнэн тураммыт, бу биһиги капсулаҕа бэйэбит баҕа санаабытын укпуппут, уктубут. Күн доҕоттор, саха хатаабатаҕа суох диэн биэриини тобара бүлүүгүт. Бу манна былааны тэттик хүбэлэрдээх үрдээх үчүгэй халандаар баар сеп. Манна тугу буллум диye. Джинсы замогун баттах лааҕынан ыстардахха кытаатар эбит. Ээ, дьэ чахчы. Хэп. Уонна билигин дьараас оҕо оонньуургар буоллун, иһикке буоллун ити дэлби ферини, ону маны куталлар аҕай дии, барахуок араас химияны. Онну оттон оҕоҕо эмиэ буорту буолуон сөп. Ону буллаҕына эһиэхэ маннык диэн сүбэлиилэр. Оҕо оонньуурун суодалаах уунан суйдахха доруобуйаҕа буортута суох буолар. Ити бар дии. Иһити эмиэ этиэххэ наада, хаһаайыстыбаннай мыыланнан хууйар ордук. Дьоппуон учуонайдара этэн тураллар, ханнык да буоллун экологическай били иһит сууйар буоллун, ол син биир туох куһаҕан доруобуйаҕа тугара буортулаах уонна рак ыарыыны кинэ ыҥырарга дьулуһар эбит. Ити бар. Көрөөччүлэрбитин куттаан истибит. Ото хаһаайыстыбаннай мыыланнан хууйун диэмин. Оттон бу хаһаайкалар тустарыгар Экономия да буолар уонна туох буолар буллаҕа дии. Доруобуйаҕа да туһалаах буолар. Оннук. Оттон Бүлүү улууһун улууһуга нэһилиэктэр икки ардыларыгар ыытыллар Сайдыы түмсүү бастыҥ түөлбэтэ фестиваль сыл устата барар эбит. Ол курдук культура, спорт, онтон атын көрүҥнэригэр ыытыллар күрэх түмүгэ сыл тахсар. Манна спортивнай күрэххэ бардыгар 12 көрүҥ баар эбит. Ол курдук Бөкчөөҥө нэһилиэгэр хамаандалар спортивнай күрэх 9 көрүҥэр төрүт оҕунан ытыыга кыайыылааҕы баһардылар. Көрүөххэ. Кэбээйиттэн төрүттээх Егор Соловьев Бүлүү улууһугар оҕунан ытыы көрүҥүн күүскэ сайыннаран хаалларда. Ол курдук Бөкчөҥөө нэһилиэгэр бу сыллар устата улаханыттан кыратыгар тиийэ спорт бу көрүҥүнэн үлүһүйдүлэр. Манна кэккэ сылларга дьарыктанарга усулуобуйа суоҕун да иннигэр Россия чемпионнара, призердара үүнэн таҕыстылар. 2009 сылтан күүскэ ох ытыытыгар ылсан, эрчийэн, бу Бүлүү улууһугар ох сайдыытыгар уонна республикаҕа даҕаны уопсайын ох сайдыытыгар сүдү кылааты киллэрбит киһинэн ааҕабыт. Ол курдук кини хас да төгүл олоҥхо ыһыаҕын абсолютно чөппүөннэрин уонна бэйэтэ чөппүөнэ буолан буолта Манчаары баһа спартакиадатыгар миэстэлэспиттэрэ хамаандата ону кытта бу республика араас кубоктарыгар, чемпионаттарыгар кыттан, турнирдары кыттан мэлдьи инники күөҥҥэ сылдьыбыта. Егор Егорович эрчийэр оҕолоро билигин Саха сирин сборнайыгар киирэ сылдьаллар. Тренер Егор Соловьев үлэлээн олорон ааспыт дойдутугар Бөтүҥҥэ төрүт оҕунан ытыы күрэҕэр барыта аҕыс хамаанда, 32 спортсмен үс түһүмэҕинэн бэргэн ытааччыны быһаардылар. Ол курдук Бүлүү улууһун нэһилиэктэрин икки ардыларыгар ыытыллар Сайдыы түмсүү бастыҥ түөлбэтэ фестиваль спортивнай күрэҕин тохсус көрүҥэ бу оҕунан ытыы буолар. Бу традиционных бу үс түһүмэҕи ыттыбыт. Куобах, кус, тииҥ, байнай бэлэҕэ диэн быраабылатын арыы судургутук оҥордубут. Олоҥхо ыһыаҕынан улаата кылгатан уонна тэйэн табыыны ааҕаммыт. Үһүс миэстэни Халбаакы нэһилиэгэ ылла 75 очколаах, иккис миэстэни Бөтүҥ, бастакыны Бүлүү. Бастакы миэстэни Быдьаһыы буолла, 95 очкону ыланнар перестрелка диэҥҥэ Бүлүү чорбойон таҕыста. Атырдьах ыйын хүбэтиттэн кэлэн үлэлии сылдьабын. Бу иннинэ Алдан куоратыгар оҕунан ытыыга икки сыл үлэлээбитим. Онтон бу дойдубар кэлэн үлэлии хамныы сылдьабын. Бөтүҥҥэ Оскуолабытыгар 60 оҕо баар, онтон дьарыктанар оҕолор постоянно аҕыс оҕолоохпун. Ону таһынан Бүлүү улууһуттан училище Олимпийского резерв оҕолорум бааллар. Таһаҕартан, Бөтүҥтэн, Бүлүүттэн бааллар. Аҕам тыманы күрэхтэһиилэри кини сэҥээрэр этэ уонна кэҥэтэ сатыыр этэ. Ити курдук нэһилиэктэр икки ардыларыгар культура, спорт, онтон да атын көрүҥнэринэн ыытыллар күрэх сыл устата барар, итиэннэ үрдүк көрдөрүүлээх муниципальнай тэриллиигэ харчынан бириэмийэ туттарыллар. Мантан салгыы нэһилиэктэр хамаандалара өссө үс көрүҥҥэ күрэхтэһиэхтэрэ. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, тренер Егор Соловьев аатын үйэтитэн, оҕолор ортолоругар төрүт оҕунан ытыы күрэҕэ ахсынньы ый бүтүүтэ эмиэ Бөтүҥ нэһилиэгэр ыытыллыаҕа. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Өссө биирдэ үтүө сарынан күндү күөх экраны көрөөччүлэрбит Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин салгыр. Билигин бу Макаров төрөөбүтэ 105 сылын көрсө кини аатынан Чурапчы гимназията үгүс киэҥ хабааннаах тэрээһини ыытар. Ол курдук гимназия коллективын көҕүлээһининэн Чурапчы улууһун оскуолаларын икки ардыларынааҕы ирдиир, чинчийэр слет иккис төгүлүн ыытыллынна. Манна барыта 10 оскуола кыттыыны ылла. Буойун учуутал Саха Мересьева Степан Кузьмич Макаров төрөөбүтэ 105 сылын көрсө, кини аатынан Чурапчы гимназията үгүс киэҥ хабааннаах тэрээһиннэри ыытар. Ол курдук гимназия коллективын көҕүлээһининэн Чурапчы улууһун оскуолаларын икки ардыларыгар ирдиир чинчийэр слет иккис төгүлүн ыытылынна. Манна быйыл барыта 10 оскуола кыттыыны ылла. Оскуола ким аатын сүгэрин ону сырдатыахтаах. Онон буоллаҕына кинилэр онно ыыппыт үлэлэрин туһунан кэпсиэхтээхтэр, ону көмүскүүллэр. Уонна биирэ буоллаҕына быыстапканан кэпсииллэр. Уонна бу киниэхэ анаммыт хоһооннорун кини туһунан, киниэхэ уһуллубут хоһоон туһунан уус-уран ааҕыы буолуохтаах. Күрэххэ Афанасий Петрович Илларионов аатын сүгэр Хайахсыт орто оскуолата кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Бу оскуола үөрэнээччилэрэ кыратыттан улаханыгар тиийэ республика сайдыытыгар үгүс кылаатын киллэрбит сүдү киһилэрин аатын мэлдьи үрдүктүк туталлар. Бүгүн поисковый слетка 12 буолан кэллибит. Мин санаабар, бу маннык дьаһаллар буолаллара оҕолор дойдуларын историятын үөрэтэллэрин наһаа туһалаах дии саныыбын. Биһиги быйыл Афанасий Петрович Илларионовпут юбилейдаах оҕуһан сааһа саҥа оскуолабытыгар буолан ааста. Биһиги Афанасий Петровичпытын наһаа өрө тутабыт. Киниэхэ аналлаах улуснай региональный лидер его команда буолан ааһар Илларионовские чтения диэн хоһоон ааҕыыларын күрэхтэрэ буолааччылар. Маны таһынан тан өссө дьаһалларбыт элбэхтэр. Холобура бу эһэ оскуолатыгар үөрэнэр оҕолор кини туһунан ыйыттаха билэллэр. Аха, билэллэр диэнин ааска начальный класс кыһыттан ыйыппыттарын толору эппиэттээбиттэн үл түмэн представителлэрэ үөрэн аҕай барбыттар этэ. Сүлөт кыттыылаахтара бу тэрээһинтэн үгүһү билэн-көрөн, бэйэлэрин киэн туттар биир дойдулаахтарын ааттарын үйэтитиигэ өссө да үгүс үлэни ыытар баҕа санаалаах тарҕастылар. Бу курдук дириҥ суолталаах, кэскиллээх үлэ өссө да салҕанар. Анна Семенова, Аман Винокуров, Саҥа күн, Чурапчы. Саҥа дьыл дьоро киэһэтин үөрэ-көтө көрсүөххэ. Маннык аптаах түгэҥҥэ бары да оҕо буолан мэниктиэхпитин, ыллыахпытын-туойуохпутун баҕарабыт. Саха телевидениетин уонна музыкальнай биэриитэ Саҥа дьылга ананар. Бу эрэ киэһэ оҕо сааспыт Саҥа дьыллааҕы ырыаларын, хоһооннорун, көрдөөх кэпсээннэрин, умнуллубат түгэннэрин ахтан-санаан ааһар дьоллоох түгэнэ тосхойор. Кыттыан баҕалаахтар тохсунньу уон тохсус күнүгэр диэри бу QR-кодка сайаапкаҕытын хаалларыҥ, санааҕытын үллэстиҥ. Күнү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги сүлүкүн спектакль тула кэпсэтэбит. Биһиэхэ ылчыты кэллилэр. То саҥа сылбыт чугаһаата, онно били ханна киһи барын сөбүй дии араас элбэх тэрээһиннэр буоллар. Ол ону сүлүкүн таптала диэн былырыын эмиэ ато ааспыкка көстүбүтэ. Быйыл эмиэ бар биһиэхэ ыалдьыты кэллэр Уйбаан Белолюбскай уонна Николай Матаннанов бу спектакльга ото оруолу оонньуулар сүрүн оруолу диэн этиэххэ наада буолар. Оннуттан бырайыак ааптара режиссер Любовь Готовцева үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Бэлэм бөҕөтө бара турар. Бу спектакльлэр икки спектакль буолар. Бу ыарыы пандемия иннинэ бастакы чааһа буолбута Сүлүкүн таптала. Онно кии бөҕөтө кэлэн баран баппатаҕа, ол иһин кии бөҕөтө кэлэн баран баппатаҕа, ол иһин иккис чааһын оҥорорго сананныбыт. Иккис чааһа сүллүкүн уонна чучунаа диэн буолар хэп. Манна буоллаҕына сүллүкүттэрбит иккиэлэр, биир сүллүкүммүт болорор Николай Матаннанов, биирбит Айгылаан эстрада сулуһа, онтон чучунаа илэбиэтинэн болорор. Икки сүрдээх улахан спортсменнары бу спектакльга киллэрдибит. Уопсайынан манна эстрада сулустара бааллар элбэхтэр. Онно бу звезды спорта уонна Саха театр артистара бар боллар. Бары холбоон оҥоробут. Бары биллэр-көстөр дьоннор дьэ бу биир залаҕа мустаннар дьону сэргэни үөрдээри тураллар. Онон бары дьэ туспа үлэлээххэ, дьарыктааххыт. Маны хайдах бары биир бириэмэ булаҥҥыт аттарына дьарыктанаҕытый? Хаамай ыарахана ол онно хатар. Биһиги репетициябыт 2 ыйы быһа буолар хэп. Наһаа били бартын с нуля оҥорор буоламмыт кэнсиэр буолбатах, боростуой кэнсиэр буолбатах. Бу хаамай кэтэһиилээх долгутуулаах дьиэ курдук история буолар, сезон историята. Ол иһин манна дьонноро холобур биир киһи кэллэҕинэ биир киһи хатаан кэлбит биир барыта съемкаларбытыгар наһаа ыарахан ол иһин. Онтон график оҥоро сатыыбыт бараларыгар. Репетиция күн аайы буолар, ол иһин онно ким кыахтааҕынан кэлэ сатыыр. Аны билигин саҥа дьыл саҕана ким да бириэмэтэ суох, ол иһин эрдэттэн бартын саҕалаабыппыт. Бары кэлэн репетициялыылларын курдук. Ото саха дьоно спорду олус сэҥээрэллэр дии. Онуттан бары бу таптыыр, сөбүлүүр спортсменнар онтон испиктээххэ оонньууллары механыхпар ураты оҕус буолуо дии. Хайдаҕы дьэ этэргэ дылы бу маннык театр эйгэтигэр кыратык киирэн ылар оролгутун хайдах табаҕатый уонна төһө табыллар эбит Николай? Отон сүрдээх интэриэһинэй. Холобура, билигин эписиялабытыгар буллаҕына бастаан үлэм, үлэ кэнниттэн дьарык, дьарык кэнниттэн киһи эписия кэлэбин диир курдук, барыта түргэн майтык ааһар. Ким табылларынан кэлэр, киһи бары муста хатыбыт. Үрдээх үчүгэй түргэн эписиялар буола тураллар. Үҥкүүлэрбитин, ырыаларбытын, сценарий барытын хатылыбыт курдук. Ыллыгын? Ыллыбыт, үҥкүүлүүбүн. Бастакы чаһын дьон сөбүлээбиттэр аҕайта. Онно эмиэ бэйэм биир сольный үҥкүүлээхпин, бары уопсай үҥкүүлэрбит эмиэ бааллар, кэрэчээнэлиин, кэскилээнэлиин. Үчүгэй бай, онно курдук кичээн. Уйбаан, дьэ, хайдах оруолга киирэҕиний уонна дьэ... Үлэ хайдах бара Аа, хайдах киһи соһуйар Мен диэ наһаа уонна... соһуйдум. Бэһэти туохха социальный ситимҥэ афиша таһардыгыт онно көрөматый бу улахама биллэр спортсменнар театрга оонньууллар диэмин наһаа соһуйдум уонна дьэ хайдах бу үлэлии дьылларын бэйэм истиэхпин баҕарабын. То миэхэ олус ыарахан диэн То манна бу биир дойдулааҕым Любовь Готовцева көрдьүһүтүнэн диэххэ дуу, оннуттан чугас оҕо сааһым доҕоро буоларын быһыытынан кини көрдьүһүтү ылынаммын диэххэ. Уонна маннык эттэн аастахха, бу иннинэ буоллар биир киинэ устааччы киһи эмиэ Чучуна диэн киинэ устаары гыммыт үһү. Онно эйигин главный оруолга көрөбүн диэбитэ. Ону дьэ толкуйдуохпут иин диэн буолбута. Оннук хаалбыта ол. Онто арай быйыл кэлэн Люба кэлэн Чучуна чучуна булаан Ону чучунаатта ордук тиксиэ Сөбүлэстэҕим. Там блин бу репетициялии дьабыт миэхэ барыта ыарахан. Сыанаҕа сылдьар ыарахан, ыллыыр ыарахан диэххэ үҥкүүлүүр ыарахан. Дьон онто хахам дьонун туһугар кыһаллабыт. Ыллыгын үҥкүүлүгүн бу спектакль. Кыра үҥкүү. Бары ыллыыллар үҥкүүлүүллэр. Бараларын үйрөтөбүт. Бачча спортсменнары тутан олорон холобура бу испиктээк кэмигэр күүстэрин уохтарын көрдөрөр холобура сыана баара Биллэн турар, биллэн турар, кытаанах кирси бар. Онон эр дьоннорго мен тэрэһинэй буолуо, биллэн турар, ыллаабаттар, үҥкүлээбэттэр эрэ буолбатах, кирсиилэр эмиэ бааллар. Таптал булла, кыыс кыргыттар бааллар. Интрига бөҕөтө баар, олох киһи күппэтэх өттүттэн финал. Күннэри мин куһаан киһи куһаан чучуна оруолун эмиэ ол эмиэ ураты ыарахан миэхэ. Мин ис туругум арый атын. Куһаан киһини оонньуурум хайдах. Ди. Онтон финала олохатын кэлэн көрөрүн. Киһиги бета хасыбата батты. Иккис чаһа диэтибиттер чоҕуна. Иккис чаһа чочуна. Ато бастакы чаһан көрбөтөх дьон хайыры өйдүүр да өйдөөбөт. Онтон бастакы чаһыгар сылдьаллара ордук бартан өйдүүр курдук үчүгэйдик. Бастакыта буолар, онтон иккис чаһа буолар. Ол иһин оннук кэлэргит ордук бастакы дьон баран иккис кэми кэлэр. Хаһан ханна буолары чопчулуохкара баһаалыста. Ахсынньы сүрбэ бэһис күнүттэн саҕаланар Сүлүкүн таптала. Сүлүкүн таптала тохсунньу үһүгэр дылы буолар Саха театрга. Онтон тохсунньу төрдүс күнүттэн хэттиске дылы Сүллүкүн оно чучуна иккис чааһа. Иккис чааһа. Дьоннор оннук бартан очередынан көрөллөрүн курдук оннук турурдубут. Интэриэһинэй эбит. Билеттин номно ылан аҕан эрдэхтэрэ. Номно ылан аҕа эрэллэр аһаас бу Саҥа дьыл туохтаргар өрөбүллэргэр хайаан да кэлэн үчүгэй баатык бу саамай туохтаах үлэлээх, саамай качественнай, саамай үрдүк таһымнаах проект буолар Саҥа дьылга. Ханнык да атын концерттартан били бэлэмнэниитэ наһаа элбэх били сыаналаах ыйын баҕайы ол иһин дьоннор манна кэлэхтэрин баҕарабыт, биһиги таһымы үрдэтиэхпитин баҕарабыт. Манна үчүгэй кэлэннэр наһаа үчүгэй көрүдьүөс түгэн бөҕөтө баар. Саҥа дьыллааҕы настроение уонна былыргы сахалыы үһүйээннэри барытын киллэрэн туран бу таҥха тугар эйгэтигэр киллэрэн сахалыы культураны дьоҥҥо көрдөрүөхпүтүн ыччаттарга көрдөрүөхпүтүн Алталартан үөһээ диэн алталартан үөһээ. Оҕо өйдүүр. Оҕо өйдүүр. Оҕо наһаа сүрдүк өйдүүр. Бу саха персонажтарын бата. Араһына чөчөккөлөр оннукта маныкта элбэхтэр. Билет сыаната төһөнүй? Билет сыаната тыһыынча мээхтэн саҕаланар. Ахсынньыга чэпчэки, онон ахсынньыга куораттар хыдьарга тордук, тоҕо тохсунньуну улуустар бүтэриэхтэрэ. Дии саныыбын. Мин эмиэ ханыыбын Николай. Сүлүкүүн диэн оттон бу биллэн турар сахалар тохсунньу саҕана бары даҕаны били сэрэбиэйдэнэбит уонна оттон үһүйээҥҥи да элбэхтэ истэн кэлбиппит. Маныаха эн бэйэн эмиэ итэҕэйэҕин дуу, итэҕэйэҕин диэн буолуо да. Били киһи обраһы үөрэтэр буллаа дии. Аны эн былааны хайдах ньыманнан хайыгыный, оролгар киирэҕиний? Хирдээн биэрэр режиссер иин көмөлөһөр, то көмөлөһөөччүлэр бааллар. Сүбайты бастык чаһан онньурбутугар көмөлөспүттэрэ, хайдах наада табаан көрдөрүөхтээхин, хайдах хүлүкүүнү онньуохтаахын ну куду табыллыбыта. Билин ки чаһар эмиэ билин бастык чаһан оҥоробутар эмиэ более тохтиха уже привычно, хайдах болуктаан билэбин, икки чаһар эмиэ олох шүй таһымнаах болуктаах диэн. Уйбаан урут ыллыын күлүһү дьыбытын. То эми дьон көрдүүтүнэ диэбин. Икки хулус тиэҥҥэ циркаҕа киирэн ыллаан ыллыы дьуутум аха. Вероника Михайловна кытта. Аны то баҕар театрга көрөр буолукпут кэһинне. Антон барыта манны баран иһэр. Спорт түһүлгэтэ онтон бу ырыа буолар онтон билиэн бу аны театрга кэлэ Уолуйбакка бэҕэтигэр, аха, уолуйбакка бэҕэтигэр атын өрүтү арыйаргыт. Аа, кэрдиис маннык үктэл буола диэн. Холкутугар. Холобур бу кинилэргэ Уйбааҥҥа да холобур ылан миигин ылан дыгын оонньоро бранка курдук боллаачы. Хотороттан ыытаачы быһыытынан маннык күүтэрбит булу. Сөп, махтал бүгүн кэлэн ыалдьытаабыкытыгар үрдүк таһымҥа астын спектакльлэргит уоннаттан аһиэхэ баргытыгар айар үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт. Күндү доҕоттор, биһиги биэрэбитин олох кылгас тохтобул кэннэ салгыахпыт. Бары үөрэ-көтө уһуктабыт, күндү көрөөччүлэр оннуттан саҥа күн биэриибитин салгыы ыытабыт. Бүгүн суббота күн сэһэн сирэй биэриини көрөргүтүн умнумаҥ, сүрдээх интэриэһинэй искусство биир эйгэтин таарыйыахтара. Аан дойдуга саамай хотугу бриллиантовай цирка туһунан сэҥээриҥ биэрии күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ биһиги эрэ ханаалбытыгар көстөр. Сыанаҕа тахсаҕын да билигин? Та билигин наада буолан тахсабын, ыллаан да ылабын. Уонна бу мячиктэрбин аҕаллым. Билин да үчүгэйбин диэх курдук. Уонна көрдөрүөхпүт деп. Уонна туохтаны быйыл биэһин сыл буолла, айар үлэм. 72 сыллаах эстрада 72, Якутская эстрада 72 диэн бүтэрбиппит биэһин сыл буолар. Бу ахсынньы ыйга эмиэ мунньустуохтаахпыт. Бэрдьигэстээххэ Сэмэн уонна Сопрун Даниловтар ааттарынан духовнай киинигэр Горнай улууһун тиһилик маастардарын түмсүүлэригэр уус-уран быыстапкалара үлэтин саҕалаата. Бу экспедиция тиһиликтэн норуотунай ааттарын көмүскүүр. Ону сэргэ Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылынан Россия культура нэһилиэстибэтин Саха Республикатыгар Ийэ сылын чэрчилэринэн сөп түбэһиннэрэн туруорулунна. Манна Саха Республикатын симэх, норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын национальнай киинин үлэһиттэрэ кэлэн сыаналаатылар. Биһи бу быыстапкабытын хакалыы тыыннаах гынаммыт оҥордубут. Онно дьүөрэлээммит ол оҥоһуктарын аҕаллылар. Онно бу конференц-залга көрөн бараммыт, дальше туохха таххабыт администрация онно актовай залыгар биир улахан паннолара турар кылынан оҥоһуллубут Манчаары туоҕугар оҥорбуттара. Оонньууларгар анаан сиинэ үчүөстэрин оҥорбуттара. Онтон дальше Айтал иккис этээһигэр Арытыы эргиэн дьиэтигэр таххан Валерий Моисеевич Дьячковскай оҥоһуктарын көрөбүт. Кини бэйэтин онно эмиэ музей курдук оҥостон турар. Бу дядя кene холобур уруккалаана түүтэ бэргэһитэ маннык туох таҥас киллэргэ кыбытык этэ. Кини үөрэтэрин буллаҕына кинигэни үөрэтэр кинигэҕэ методикаларын суруйар, барытын хаартысканан киллэрэр. Талаан норуокка баар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Тиһиликтэр билигин 62, уран тарбахтаах, мындыр өйдөөх, туруу үлэһит, уһулуччу талааннаах дьоннордоохтор. Туоһунан били национальнай концепция киирбитигэр оҕолору хоруһуга үөрэтэр этим. Ону бу саха үгэһин сөргүтүөххэ диэн уонна бэйэбит үгэспитин сахалар былыргы туоһунан тигэллэрин сөргүтэн оҕолорго үөрэтиэххэ диэммин онтон сылтаан тикпитим. Тоҕуһуон үс түөрт сылтан оҕолору үөрэппитим. Онтон туоһу эмиэ там туох курдук көрөбүн? Ханнык эрэ кэмҥэ бэлэмниирим буолуой? Аха, бэс ыйын оттотуттан от ыйын оттотугар диэри хастанар. Онон хастыы бараргар туохтуугун дьэ сири туому аһатаҕын, сиэтэҕин, сиртэн хатыҥнартан көрдөһөҕүн, айылҕаттан көрдөһөн бараҥҥын дьэ хастыыгын. Бу наадалаахха оҕолору үөрэтэргэ уонна бу дьону үөрэтэргэ туттабын диэн иһит хомуос оҥорорго диэн. Онон баалаамаҥ диэммин көрдөһөбүн. Аны таҥастыыргар кэлэн баттатаҕын, улахан туоҕунаан, ону өр баҕайы сытыараҕын, хаста ыйы оччоҕо бу пластинка курдук көмүс көнө буолар. Ото түүрүллэ сырыттаҕына онно хатан хааллаҕына киһи сатаан истэммэт да тугу да туттубат. Сөп. Тирии курдук барыта хаҕылыыгын, таҥас курдук чарааһатаҕын, иһин таһын сууйаҕын, сотоҕун барытын туохтаан хайда таҥас чэпчэки сымнаҕас курдук олох буолуор дылы тутта барытын дьаһайан бараҥҥын таҥастаан бараҥҥын тигэҕин оччоҕо эрэ иһит буолар. Өбүгэлэр үгэстэрин саҕаан, иистэнньэҥ буоларга уһуйуу. Бу биһиги маастардарбыт биир эмэ сатабыллара. Удьуор утум иистэнньэҥ, саха былыргытын хасыһан үөрэтэр. Чинчиһит Валентина Егоровна Захарова Тиһиликтэр биир киэн туттуулара. 2003 сыллаахха бу үтүлүк оҕолору кытта үтүлүк тикпитим. Ол үтүлүгүм буолла хайҕанан били туохха Москваҕа күрэх туох кэмнэригэр ити 10 сыллаахха 2010 сыллаахха туохтарга кыайы Салют Победы диэн куонкуруска кыттан ол бу каталогка киирбитэ Москва куорат каталогар. Это Россия киэнэ буолуо. Оннук туохтаан онтукам буолоҕол туоҕум үтүлүгүм билигин ол симэхтэргэ музейга турар туохха ким диэн. Аха бу буолла быыстапка буолара уонна быыстапкаҕа тигии диэн туспа элэми холобур бэйэм истиэнньэн көннөрү боростуой киһи таҥаһын тигэр киһи ол туох диэни тигэрим ыарахаттардаах, конечно, били туохха урукку оҥоһуктары тигии диэн. Ону выставочнай үлэ диэн олох туспа үлэ. Ону оттон оҥорорбун наһаа ис дууһабыттан арыдар хайда эрэ киирэн хаалар. Ону киирдэҕинэ дьэ истэнэн киирэн барабын. Отон бу кэмнэргэ оттон ити туохтары үөтэ 50 плюстары үөтэ сылдьабын уонна тиһилик иһинэн баар дьоннорго ити элбэх хоннору тигэргэ үөрэтэн билигин Оттон бу улуус иһигэр отучча хон тигилиннэ быһыылаах. Улууспут уран тарбахтаахтарын үлэлэрэ ситэн-хотон тахсалларыгар үгүс киһи санаата, өйөбүлэ биир күүс буолан түмүллэрин бэлиэтиэх тустаахпыт. Бу быыстапка Горнайга Саха сирин норуотун уус-уран оҥоһуктарын сайдыытыгар кырата суох кылааттаахтарынан ааҕыахха сөп. Хаҥа күҥҥэ анаан Бэрдигэстээхтэн Михаил Мордовской, Михута. Күндү көрөөччүлэрбит өрөбүлгэ саха төрүт аһын туһатын тула күн дэлэй бири бэйэтин үлэтин эмиэ эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр бэлэх уунууга ханнык буһарыыга туох тематын таарыйаллар эбитий ону эһиги биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буоллаххытына биир бастакыннан билиэххит. Аһы-үөлү үөрэтээччилэр хаппыт оҕуруот аһыгар уонна фруктаҕа витаминэ сибиэһинээҕэр 6-8 төгүл үрдүк буолар эбит. Күһүн дьэ апельсиммыт, яблокобыт сыаната кыччаан турар кэмигэр диэххэ иһин ыламмын хатаран кэбиһэбин. Помидору это моя таблетка от сердца диэн сендик таптаан ааттыыбын һэп. Маннык хаппыт ас уонна клетчатка диэн буолар эбит. Биһиэхэ очоҕоспутугар хамсыырыгар саамай туһалаах болар буоллаҕа. Кини хааҥҥа саахары аргыый таһаарар. Аргыый айдык таһаарар. Ньээм от ыйым бар. Дьокуускайга Емельян Ярославский аатынан Саха түмэлигэр Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо Аркадий Алексеев айар үлэтин уонна олоҕун кэрчиктэрин бу олуктарын баай фондалаах быыстапката турда. Быыстапкаҕа биһиги биирдэлээхпит Аскалон Семенов сырытта. Чаҕылхай мелодист, ыллам ырыаһыт, дэгиттэр талааннаах спортсмен, дьиҥ норуот артыыһа. Аркадий Михайлович Алексеев чахчы саха норуотун сомоҕо талаана. Саха ырыатын сайдарыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит сүгүрүйэр киһибит бары өттүнэн дьоҕурун, сатабылын көрдөрөр сэдэх матырыйааллар, туттубут маллара, ситиһиилэрин туоһулуур суруктар, үйэлээх ырыалары көтүппүт байаана, тус бэйэтэ уруһуйдаабыт уруһуйдара, кыһан оҥорбут оҥоһуктара кэлбит дьон болҕомтотун тартылар, сэҥээриилэрин ыллылар. Кини айар үлэһит эрэ буолбакка, сүүрбэһис үйэ биир бастыҥ спортсмена, Саха сирин айылҕатын көрдөрөр 15 киинэни устубут суруналыыс, уһулуччулаах уһуйааччы буолар. Бу күн Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлигэр кырдьык баай фондалаах экспозиция турда. Ханнык баарар музей сүрүн сыала диэн бу историяны, краеведениены биһи дойдубут, республикабыт биллиилээх дьоннорун тустарынан материал хомуйуута. Ол Аркадий Алексеев материалыгар биһи уруккаттан даҕаны дьэ ымсыырар этибит, онтон дьэ бу кэлин иллэрэ алтан хаҕалаан үлэлэһэммит былырыын бэйэтэ дьэ улахан коллекциятын 600-тэн тахха предметы бэлэхтээтэ. Саха норуотун сомоҕо талаана диэн ааттаммыт быыстапка үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Ыҥырыылаах ыалдьыттар эҕэрдэ тылларын эттилэр, ырыа-тойук ыраахха дьиэрэйдэ. Культураҕа уонна искусствоҕа киллэрбит кылаата сүҥкэн буолар. Ону биһиги көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр диэн этиэхтээхпит. Ол Аркадий Михайлович айбыт ырыалара буолаллар. Кини бу эдэр сааһыттан олох дьаныардаахтык уонна умсугуйан туран олус элбэх ырыаны бу хахатын норуотугар бэлэхтээтэ. Уонна бу холобур Туймаада ансаамбыл аҥаардас Аркадий Михайлович бу сүүрбэ ырыатын репертуарыгар бар. Онтон биһиги бу эдэр да ырыаһыттарбытыгар эбэтэр бу хаастаах да ырыаһыттарбытыгар барыларыгар Аркадий Михайлович бу ыллыыр ырыалара репертуардарыгар бар. Аркадий Алексеев 1937 сыллаахха ахсынньы 12 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Майа сэлиэнньэтигэр төрөөбүтэ. Сэрии ыар дьылларыгар дьонунаан Кэбээйи сиригэр көһөн тиийэн оҕо сааһын сорох сыллара онно ааспыттара. Күн бүгүҥҥэ диэри кини Кэбээйини иккис дойдум диэн таптаан ааттыыр. Бу дьоро күҥҥэ Кэбээйи дьоно-сэргэтэ эмиэ кинини кытта бииргэ буоллулар. Бэйэтэ сыалай эпоха буолар буолаа дии саха норуотугар. Кини бу сүүрбэһэ сүйэҕэ бу биһиэхэ саха норуотугар кэлэн хайдах курдук кини спорка, культураҕа сүдү улахан кылааттааҕын биһи бары бэркэ билэбит. Онон киэн туттабыт. Биһи бу Кэбээйи улууһун администрациятыттан аатыттан, дьону-сэргэтин аатыттан кинини бу үбүлүөйдээх бырааһынньыгынан эмиэ ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлии кэлэн турабыт. Аркадий Михайлович быыстапкатыгар күндү ыалдьыт буолан сүргэтэ көтөҕүллэн сырытта. Маннык тэрээһин тус бэйэбэр үрдүк дьол диэн санаатын үллэстэр. Эдэр эрдэхпиттэн бу студияны үтүөрдэн чаһыл дьарыктанаммын дьоно эргэли бэлэмнээбитим манна барыта баар бэйэлэрэ талан ылбыттара. Үлэ оҕо барбыта. Бу икки сылтан ордук дьарыктанныбыт манан. Уонна буоллаҕына улахан баҕайы билигин журналистар 279 ыстатыйа таххыбытын ол кинигэ оҥорон таһаардылар онно көрүөхпүт. Ол онно дьэ ол кэлин ким эрэ суруйан миин онтон булан ылар. Манта хүддэ дириҥ ис хоһоонноох холобура мин айар үлэһит буоларым булан улахан чиэскэ тигистим диибин онон бу Ярославскай Емельян Ярославскай аатынан музей бар үлэһиттэригэр коллективигэр музейнай экспедицияны оҥорбуттарыгар туох да үрдээн махтанабын. Бэрт соторутааҕыта Аркадий Алексеев 85 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүн опера уонна балет театрын улахан сыанатыгар көрсүбүтэ. Тарбахха баттанар талааннаах киһибит үбүлүөйдээх сылыгар Саха түмэлэ бэртээхэй тэрээһини тэрийдэ. Бу турбут баай фондалаах быыстапка дьиҥ норуот артыыһыгар сүгүрүйүү бэлиэтэ буолара саарбаҕа суох. Аскалон Семенов, Илья Жираев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Оттон күндү көрөөччүлэр, үгүскүт Тумарык диэн сахалыы сериалы көрө, истэ, билэ сылдьар буолуохтааххыт. Оннуттан бу манна сериал хаҕылыныыта үрдээх үчүгэй ырыа тыаһыыр дии. Тумарыкты, куотума. Мин холобура ити ырыаны бэйэм да өйдөөбөппүнэн үлэбэр баран иһэн үлэлии олорон ыллыы сылдьар эбиппин биирдэ өйдөммүтүм. Ааһа ол ата бу ырыа киһи тугун сүрэҕэр киирбит диэн буолар диэн. Онтон бу ырыа тула, бу сериал тула биһиги кэпсэтиэхпит. Биһи студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Бу ырыаны таҥан оҥорбут автордар, ырыа автордара Инна Донская, Даяна уонна Елизавета Эдуардовна Егорова. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Дьэ, чахчы астык ырыа, оннуттан көйөрөччүлэрбит бүгүн биһиги эмиэ бу ырыаны истиэхпит диэн этэбит. Елизавета Эдуардовна бастакы сериалым буолбатах дии. Ханнык сериаллар га ырыа аптара буолаҕыный? Сыламныыр аламай күнүнэн, дьиҥинэн наһаа улахан оннук хоһоон итиэн буолбатахпын мин сөп. Мин өйдөбүлбүнэн саха киһитигэр үксүлэригэр барыларыгар да диэххэ сөп. Ийэ куттарыгар айар кут баар. Хас биирдии саха киһитигэр хоһоонноох дии саныыбын. Тоҕо диэтэх саха киһитэ ханна да аһарыттар кини олоҕу хоһуйан көрөр. Одуулаан, наһаа үчүгдүк чинчийэн көрөр. Уонна онтукайын кини бу тас күөнүгэр да таһаарбатар иһин биир маннык олоҕор хоһуйа сылдьар дии саныыбын сөп. Ол иһэринэн биһи коллективпытыгар наһаа элбэх дьоҕурдаах, олус талааннаах дьоннор үлэлииллэр. Ол курдук элбэх киһи хоһоон суруйарын билэбин, элбэх киһи ырыа суруйар. Бу төһө даҕаны техническай хабааннаах оҕус үлэҕэ үлэлээтэрбит, элбэх киһи наһаа үчүгэй маннык айар куттаах. Ол курдук бу үгүс режиссердар, звукорежиссердар эмиэ ырыа суруйаллар. Чоп сенен элбэх киһитин дьоҕурдааҕын билэбин. Уонна сайын хаһан буолар диэн сериалга сценарист Сардана Сипцева хоһоон суруйуоҥ дуо диэбитигэр суруйбутум. Онтукайбыт ырыа буолан тахсыбыта, саундтрек буолбута. Онтон ыла Хуруйуоҥ дуо диэн көрдөстөхтөрүнэ тугунан эмэ көмөлөстөрбүн диэммин хуруйабын. Тоҕо диэтэххинэ бу сериал оҥоруута диэн наһаа улахан коллективнай үлэ. Онон ким туохтааҕынан, ким баардааҕынан, уохтааҕынан көмөлөстөҕүнэ сериал эттэнэн, иһиннэнэн көрөөччү болҕомтотугар тахсар буоллаа дии. Ол иһин мин бу көмөлөһөр ыалтан диэн дьиҥинэн хоруйбутум. Оччоҕуна маннык иин буолбатах били биһиэхэ бу саундтрек наада буллаана били маннык хомулла сытар хоһооннорбуттан били талан ыламмын инньэ буолбакка олох этэр дьылы Анаан минээн бу сериал били ис хоһоонтон таһараллар буоллаа дии. Оччоҕуна хуруйарга сериалар да көрөҕүн. Хоох сериалы аан бастаан сценаристар синопсис биэрэллэр. Сериал маннык аҕаланар, ортото маннык буолар, онно манан бүтэр диэн сэ. Уонна ол синопсиһи көрөн баран сценариһыктар кэпсэтэҕин. Тоҕо диэтэххинэ сериалга бу үксэ туох дии, бу дьоннор туохтара олохторо, ыар олохторо көстөр дии. Олон тугайын буоллаҕына ол киһи позициятыттан хоруйуоххун наада буоллаҕа дии. Тургутуулаах олоҕу көрдөрөр эҥин. Сөп, ол иһин буоллаҕына хайаан да сценариһыктары үлэлээтэххинэ, кэпсэттэххинэ оннук тахсар дии саныыбын. Онтон Оччоҕуна сериал тугунан бүтэрин билэҕин. Билэбин. Эти. Эти. Ата дьэ бу Елизавета Эдуардовна хоһоонун суруйда уонна бу Даянаҕа тириэртэ да холобура Даяна бу хоһоону ааҕан бараҥҥын төһө бириэмэҕэ дьэ бу мелодиятын таҥан оҥордун? Миэхэ уллаана WhatsApp-ка Марфа Пермякова суруйбута. Онно хоһоон ыыппыта. Манна туох ырыа хайыаххын сөп дуо диэн били оҥоруоххун сөп дуо диэн. Хоһоону аахпытым уонна Үчүгэй хоһооммун ким хоруйбутай диэми сразу ыйыппытым. Ону биһи коллегабыт суруйбута Елизавета диэн эппитэ. Онтон хайыам эрэ диэн толкуйдуон сразу ол тутатына ол киэһэ олорбутум аны толкуйдуу. Онно табыллан тон ыыппытым били хаддара чэ хинтуор баар буоллум аны хаддара рисунога көһүннэ диэммин били хадда маннык бассар дуо диэммин ыйыттым. Хөп буолун бас хайыан хөп дуо диэн аха хөп диэтэ. Мен ким ыллыырын олох таайа хатаабытым хэ. Ким ыллыан сөбүй? Ким ыллыан сөбүй? Кимиэхэ берди, кимиэхэ бериле, ханнык ырыһыкка берилдере буоллар диэммин ынырык хайаабытым. Онно эрдэттэн бэйэм урут били сериал били НВК-ҕа көстөн хаҕалаабыта диэм. Үчүгэй баайы ырыалар сүрэхтэнэллэр, тахсаллар, уже киһи өйүгэр наат ыллана киирэ сылдьар. Уонна бэйэм ханыыр этим испэр баҕа санаам мынык арай миэхэ оннук ырыа биэрдиннэр арыатай диэн сериалга диэммин баҕара сылдьыбытым. Наһаа үчүгэй дии ол баҕа санаам. Онон баҕа санаам туолан диэбит курдук биир үтүө күн туолан оттон. Онтон аны бэйэбэр ыллаа диэбиттэригэр олох Өссө долгутуулаах. Өссө өссө үөрдүм оохтаах часка. Наһаа үчүгэй дии. Вот. Кырдьык киһи тугугар наһаа түргэнник киирэр бу кулгааҕар элбэх киһи инньэ кырдьан аатыллыыр эбит. Мин биир бэйэм холоро үлэбэр сылдьан ыллаатахпына эмиэ эмиэ тута ол тута хабааланнар бэйэлэр эмиэ ыллыы сылдьар буолаллар. Ити сериалы көрдүгүт да бу сериалы көрдүгүт дьэ ол тула кэпсэтии. Аха, ол сериалы то көрөбүт. Көрөҕүт дьэ. Аха, оннуттан сериалга бу тыһаатаҕына үчүгэй баҕайы халгым буолуо дии бээҕитигэр хайдара Отон көтөҕүллэр буллаачы. Ото ханы били мин ыллыырбын аймахтарым иин да билбэттэр. Онтон бу ити радиоҕа үрөхтөн били били маннык обложка Марфа ол ыыппытыгар таарбыппар ээ тиэн ыллыырын дииллэр ону. Онто так вообще урут уруккаттан туохтары көрөбүн, саха сериалларын сөбүлээн көрөбүн наар. Астык дии. Елизавета Эдуардовнаттан бу сериалга хоһоону төһө өр кэмҥэ суруйдун бириэмэ ыллай? Отон Эбэтэр олох тута тыҥ тыҥ хоһуйан кэбис. А ити туоҕун истэҕин дии синопсиһын истэн бараҥҥын наһаа маннык олоххо тууйулла сылдьар киһи олох очуругар оҕустарбыт киһи маннык тургутууну ааһа сылдьар киһи обраһа көстөр дии. Ол иһин буоллаҕына түргэн баайтык хоруйбутум дойдубар Хонтаарга Бүлүчээҥҥэ оттуу сылдьан диэбит курдук. Оны түргэн бат телефоҥҥа хоруйан бараммын оннук ыыппытым онтум дии ырыы буолан тахсыбыт. Холобура бу туох диэн дии тыллара ыарахан ба тыллар киһи күн айыллаабат ырыата буоллаҕа дии. Олоҕум олорчу оборчо тулуйуу туйуллуу буоларын тулаайах сүрэҕин биллэҕэ тумарык быыһыгар муннаҕа диэн. Ол аата бу киһи олох тумарыгар муна сылдьар. Уонна ол онтон тахсар хуолу көрдүү сатыыр. Ону бу саундтрек хуруйар туоҕа диэн саундтрек сериал саундтрегын суруйарга уратыта диэн туох эбит туох баар киинэ ис хоһоонун барыта манна киллэриэ суохтаах эбиккин. Холобура ол ырыаны истэн баран көрөөччү ээ маннык бүтэр эбит дии диэҕин. Ол иһин буоллаҕына толкуйдатар уонна буолла бу киһи сүрүн герой туоҕун туругун кини тугун көрдөрөр диэн. Ону бу наһаа үчүйдик матыыбын Матыыба наһаа үчүгэй оҕо диэтэххэ наһаа үчүйдик олох өттүбэһиннэрбит диэхиннибин наһаа маладьыас. Наһаа үчүгэй ырыа элбэхтэ радиоҕа тыаһыыр истэбит, онуттан сериал бүтүүтэ хаалыныта эмиэ ити ырыаннан хаҕаланар. Онуттан биһиги олус истиэхпитин баҕарабыт, көрөөччүлэрбит эмиэ олох кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Онон билигин истэбит биһиги бу Тумарык сериал саундтрегын. Манан биһиги биэрибитин түмүктүүбүт. Түмүктүүбүт. Оннуттан бу кэлэр өрөбүллэр эһиэхэ туһалаахтык ааснар диэммит баҕа санаабытын этэбит. Оннуттан көрсүөххэ диэри. Барыта этэҥҥэ буоллун. Ким эрэ туох эмэ диэҕэ диэн кистиирим мин курас олохпун туора дьон тылыгар киирбэккэ олорор үчүгэй дии санаан Мин санаам уйаҕас Олохпун кэрэнэн толоро тумарыктан куотабын, тумарыктан куотабын. Күндүтүк, чугастык санаабыт сүрэхпин арыйар.